izy moa teny gasy teny français teny gasy ok zany izy igny zegny monde iainantsika zany ny zavatra marobe zegny amin'ny monde ty tegna marigny ny zavatra tegna mystère indrindra amin'ny monde ty zegny life io zany tegna mystère indrindra dia matetika zany akazany olo mamorogno lainga jiaby mba azahoanjare zavatra tianjare alaigna zany tsy fantanaovy zay ke na ino tonga amintany aketo tsy fantanaovy taizana mbola tsy fantanao koa andeha aizanao après misy mivolagna misy ofbe ny ambadika koa misy paradis ny ambadika koa est-ce que efa nisy olo raiky mandeha kangiveliry tsisy what is God peu importe zany le filonganao tsola fa hoe est-ce que have you God then the question if you have one then how do you connect with ahoana ifandraisana aminazy sanao tsara mifandray aminazy fika dia ahoana zany le connexionnareo moavy anao matahotro azy le matahotro aketo mandositra milefa tonga dia egay tsy tratra God decided nakakandresa dia izy mitarika za he guides me whenever I'm going ary izy magnambebitsika aminaka tsy mety araiky ty tegna izy ity le right path izy magnatao za dia ataoko le décision dia ataoko arakaraka le feo regny to avinatraka satria God every hour every second tokotro tahatra izy zegny za au contraire za magnatogno izy za tsy matahotro izy au contraire za tonga dia mipetaka aminazy mihitsy za tsotro mba azoko zegny raha jiaby anagnany satria magnino izy he has all riches tsisy raha tsy anagnany raha jiaby anagnany donc izy koa izy zegny supplier nakay amin'ny richesse naka donc anagnako raha jiaby I'm living abundance zegny moa tonga za tsy miasa loha zay tsy sasana fotony magnino my supplier is God izy voakany nambaranjareo izy en personne supplier io tsy nagnandefa délégation na iraha ihany supplier izy en personne izy moa tonga za tsy miasa loha mankany am tsy miasa raha keza teokala i taoko hoazy misy olo amizay volana fisaignan-jaza zany because why you don't know how to use yours you don't know how to connect with izy koa fantanao karaha connecte amin'ny God automatiquement guidé anao spirituellement tsy anao miguide anao fa izy miguide anao aty lalagna e regninao mihitsy hoe ino mela zany feony fieritreretina be zany aranao tsy haiko agnarany fa izy iainako dia tonga dia falifalagnako hely zay izy koa raha ohatra zany namiagna gift anao ke namiagna cadeau ity cadeaunao e nefa ndraiky misy olo avy ambadika agny mizaka i cadeau nazonao igny e tsy azonao ataonao tsy azo ataonao tsy azonao ataonao fa ataovy karanjao fogna izy zao hoe tompony cadeau io anao donc azao mandidy manapaka amizigny tokony anao fa tsy olo avy ambadika ary asa azonao teko zay tompony cadeau nazonao igny anao donc tokony anao zegny mandidy sy manapaka aminanzy igny fa tsy olo avy ambadika ary na olo avy ambadika akany na olo avy akany fo anao the life you have is your gift fiaignana nananao cadeau nganao nangataka tamin-jagnahary ataovy tonga ambony tany koa za tsy nangataka amizay fa anao tonga taketo miaigna aketo cadeaunao zegny izy io en tant que zegny cadeau anao misafidy le zavatra anaovana izy afaka misafidiny tsara anao afaka misafidiny ratsy anao you are free we have a power to choose atsika managna force managna power atsika managna power atsika misafidy na mindragnahary atsika fisafidianana zay afaka misafidiny tsara anao afaka misafidiny ratsy anao minao life e donc anao zegny misafidy amin'ny fiainana tianao iainanao fa tsy ranonariny na ranonariny izy koa tianao miaigna amin'ny fahantragna
donc anao izy mialako fô tsy nitiavan'Andriamanitra iainanao tsy fantranga io tokotry miaigna amin'ny importance ianao fa izy koa anao vao miaigna amin'ny richesse fananan-kariana fiadagna filaminan-tsaigny fahasalamagna izy koa zegny na tianao iahigna dia zegny zegny iahigna izy koa anao zegny mbola agnatin'ny fahantrana mbola lavitra be nefa te hanjary te rich zegny misy lien ambany akao ataoko ambany akao le afaka appliquenao ide igny zegny mitondra anao amin'ny hazavana afaka mahita richesse anao atsika tompony safiditsika amin'ny lafitsika efa tsy olo ambadika na olo maria atsika anao boka zany volagna hoe za izy koa sy nanana fianakaviagna ia eko raha ataoko tamin'ny fiaignananaka ia za izy koa sy nanana anjanako eko raha ataoko tamin'ny fiaignananaka tsara karaha zegny azo atao excuse baka zareo anao mihitsy excuse anao take a decision raisina tokotry raisina ataovy zay tokotry atao fa za mandigny ino tsy fantanao firiagnanao andeha atsika mandalo fa mony tany aketo tsy anao firiagnanao ake dedy maty dia le andro sisa tavela iainanao zany matovy raha tianao hoe karakory le life tianao iainana do it. So to love your life you want in this world, it is up to you. It is up to you. Choose good, do good, think good, and good follows. If you think evil, evil follows. Karanjani izy io. Gaga anao zika zegny anao ndiasy tara zany any to marina vitraka embouteillage igny le thinking anao tara tonga kaminy devola ileninga kam devola any tira ileninga igny izy tara bon anao zay atao tara misy embouteillage aketo misy embouteillage ry tapika lalagna ambadika ry kory tara amizay anao zany satria megny iny fo radiny foma ndraiky taraky zany any tara zany any e voilà tara ny olagna atsika zany ny olagna atsika tsy mino ataoko atsika lany mandinika le zavatra tsy ilaigny fôkôsiavanao hoe focus ino moa zegny amin'ny teny gasy focus miconcentré amin'ny teny gasy mifantaka voilà mifantohanao amin'ny zavatra ilainao fa tsy amin'ny zavatra tsy ilainao zavatra ilainao ino moa zavatra ilainao izy koa mbola tsy fantanao dinio tsara beky mangala place manginy tsara mipetraka anao ino moa raha ilaiko soroato reto aby raha ilaiko zany automatiquement ko voadinikinao fantanao ino aby raha ilainao moramora aminao mahazo izy mandiditra amin'ny olo tsy mahafantriny raha ilaina izy koa tsy fantanao raha ilainao impossible anao azo ananjy ndre raha ilainao fony tsy hainao ka le fombola azahoanao izy impossible boko zegny nozike maro andeha minzany anao fa tsy hainao ka le zovy tobily tondranao ke andeha amin'ny aéroport anao lapaka bien ohatriny hoe bia ty anao mandeha kesa tany anganoko aby tsy haiko tsisy avion tondranao mila mazava tsara be aiza destination andehananao that's why we have to know we gotta know what is the most important thing in you. Is it money? Is it riches? Is it health? Is it many? Fô ny tegna important mila fantanao ino zavatra ilaigny io fantanao zay zavatra ianao dia you can live the life you want in this world. Thank you for following. Thank you for watching this till the end. This little relation. Right? Thank you so much for watching till the end. Thank you so much. Take care. Bye.